Lapu ho ta kana teman asa diri ko. Lapu ho. Tangte ladak Borjan Khomosti pen itum kachinghon man kedo Doctor Tuliram Ronghang sir ahin pen. Ladak ke aningkanvang longle solar along ke, haladak abang ke aningkanvang si Karbi Anglong Autonomous Council pen chiri isi pen suri kep kep atangka longji. Dak jongsi ilitum chiri suri phongkep bak pilo pulote, ilitum abang ke, hadak kelongji abang ke, dak ke 50 crores ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta revenue longpo. Lapen ke, nelitum abang pulo lease piji sitame, nelitum kepiji abang ke, ningkan isi, ningkan hini, ningkan krepho pensi nelitum nangpijipo. Alangtum nangpulo akekom nai ta, ningkan thomkep si lease nangpinai. Ai puke Karbi Anglong Autonomous Council a lease kepiji, ningkan thomkep. Ningkan thomkep piji te piji ma pipe ma, rat ale dui ma dote ma, hala ke mo phelam lo. Lalo, kethom abang ke, ladak 7,50,000 Andhra Pradesh sorkar ke, latum voreng avarsai kelongji ke, 7,50,000 abangphu ariso ejang atum, skill non skill atum, hadak indirect directly, hadak atum si longji, 7,50,000. Lapen Karbi Anglong, laso scheme, biogas scheme pilo pulote, Karbi Anglong ariso ejang atum si 100% ke dak ke voreng avarsai longpo. Labang ke 100% lo. Phli abang ke neli thanpo, je aso aso ilitum rubber keklem ke, je amarket ave. Non nangtum hanso monit aphan nangpilo, nangtum choro ningkan klong pen. Hanso ke mon pho nang do. Mon pho si, chiri isi pen mon pho nangji, lapen kelongji abang ke mon kep. Anke ilin phlikep. Ilin phlikep along neli hisap lo. Mon pho lo pulote, mon pho ke achili mati, achili ena po mon pho. Anke kelongji ke mon kep, double lo ya. Seta la mon pho ke minus nangpo, mon pho pen. Anke mon pho pen. Dove kali, ta son son na ridui pusi ning hanglo, dokok amatsi. Lasi ajir binthu alam lo, si dokok apot. Halapu area kedo a-Karbi atum akesung ison do. Tamane, ini ke kephere nangpo abang ke kai ke bang aphan si kephere nangpo. Non ke Karbi hijan aphan si phere nang re pi apotlo mana so apirpi. Tamane, chinine osomar konat nat atum ne akam kedo atum ne kave atum ne chelang chelangpo kecheng pen a-Karbi alongle, bang alongle, thirap pen amatsi nelitum aphan nangchibong sai tu kai kita. Lasi laso alam abang nanglitum amen si ke-en, haladak sorkari gaonbura rong asar atum aphan ta, ahisap ave vangpo, a-team chebonaipo, group chebonaipo, therpo, happo, arleng alongle ta avelo, bang alongle ta avelo. Hadak neli upo atum alongle 56 bigha do, 37 years lo patta kelong tang laso alongle. Chu four lane ta sabe ta tangka ta chelonglo. Seta kisuman atum Diphu pen chichini vako atum saidelo. Halatum vang amat joborjosti tangka rung rung pen rong hem nangchokim lunoi pu, nangvanpi paklo, hadak nangchijoklo. Sona thaksi neli longle amat ta, la non nelitum arong along alongle amat ta nelitum bihek pen chotiki vek alongle along ta. Hala ta apatta kelongdun keder ajoine pone pone hala ta itum Rongpi asangho pu amen ke ne detlo. Hala abangsi neli men atim thannampet si amondol SK, ARO atum ta koson ke chedon nurune lasi. Lahai aputhak nangphan nangchungi pu border aphan special. Neli. To pini dak penang anaji ring kachonghong aphi, arni kelang aphi, pusitame pini dak Mejikro arong CEM interaction program dak padolonglo, dak Team Karbi Anglong chongdung atum vang chongdun pensi dak rat pen CEM angbong kachingki kachethan alam nangtum ta arjulongpo. Lalo lasi bangso program nelitum ke baha pusi punangpo, athe ke 2018 pen labangso interaction program kedo itum Borjan ke phurunde. Aningkanvang ta update nangpi-etpo larpo mo aphi ke arve yang dolo tangho aphi ke latum tangho lapu ta ben tok. Lasi kedamtang ningkan kethom ningkan ke phurundelo, pining tame batai phli ana arni kelar aphi pini abang dolonglo, tame lasi dolonglo, chetonglonglo, rat ke-ongdung arat dak chetonglonglo vanglo, lapen ke-ongdung arat atum dak kesung keboi alamthe alangtum tokjir pen alangtum CEM sir aphan pipajir ponlo, lasi CEM sir mo chechaklo, dak Borjan havar adet aphan tame isi alu thui so mane booklet semarpo, halaso booklet alongsi tok-etpo. Ladak pipima kenangji, kepaphrang nangji, halaso alamthe tok-etpo pulo, lasi laso abang ning aronglo, lasi dak ala rat ahin abang kepidun ason kesung keboi alamthe do-an tame CEM sir ningkan isi ningkan hini angbong alangli keklem pon alam pachun dun si ning aronglo. Lalo lapen anke anparta me rum dak pini labangso asai pachun aji aphan keklem ke padam chepadu atum dopik dak VDC chairman pen chenglok party along mondol president lapen bura chairman atum do alangtum si dak ha kecheng pen ama adim kepangthai pen chenglok ahem kekim kecho kejun kesi kedang along klemlo. Lapen ako ke-ongdung dak itum Borjan havar along arat atum nangchetongdunlo, aning samjin nangchetongdunlo. Dak lasi aning akong alam chetongdun ajahak, ajahak alamthe jitu karju kachini kangtung alamthe aphuthak tame arjudun longlo, CEM sir ta thak kanglo, MP sir ajahak alam ni kanglo, lapen itum advisor to CEM, kai Elwin Teron alangli ta ningje paklar kanglo, lasi rat atum ta confuse avelo pu alamthe si neli kemathalo. Lalo lasi labangso program kedo pen moning angbong mo CEM sir ningjelo, je mo ningkan isi angbong ladak isi kachingthurnei si homosi manpo pu alamthe lo. Ilitum dak Borjan havar abangke do kesung, kedo kesung ason do, aphi tame dak kejun alang pen tovar henlo kave henlo kesiksaknei. Lalo lasi mohet CEM sir ningje ponlo dak ilitum apharman Borjan havar aphan lok ke, ke-ong highest lo, je 120 JJM, Jal Jeevan Mission labangso scheme dak longlo, halaso ateng pen ajak 32 scheme abangke non presently lang pibomlo pulo, baki tangte dolang long la 80%, 90% tanglo, hena laso ningkan isi angbong tangdetpo la isi lo, laso lo pute kejun alang abangke ne percent, laso aphrang itum dak CDF, Constituency Development Fund pen atangka pen itum ring kep bak ring dolo lapen PPAC pen ako kep krehini bak ring ahut thulonglo, lasi lang abang sabo pini kachethang hoi ason si dolo. Lasi tovar abang kenangsot pu alamthe si itum nonke bisi focus nangpo, laso focus abang kenanglo. Kechengsi itum la tovar pi alam pudam nang ladak Dillai pen Sarihajan abangke lake Assam Mala pu atovar already dengpon-etlo, lalo isi main road abang lo. Ako isi abangke Hidipi Bojar pen la isi Engel atovar pu, NEC atovar pu labangke PMGSY, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana pen latum cement, concrete pali floor abang. So, atovar aphan tender already pi-etlo, la non chengponpo, laso abangke la dolo. Laso angbong pen ajahak atovar ke RIDF pen. Laso kedengpon dolo ni la hisap do-etlo tame ajahak klembom ta dolo, non keklemji aphan kachesik kedo saidelo. Lapusi lalo tovar la rong kethe, rong keding along krong pura tovar jongsi koson ma klempon-et un-edetlo pulo tangte hala aso sa ko rong, aso rong pen aso rong dak kacherat pen kilometer isi, kilometer hini pu abangke aso PO pen tame keklempon unji avarsai do longpo pusi ning thelo, lasi CEM sir nangchechak ateng pen itum longpo pusi ning abangke nelo. Lalo lasi pini labangso program pachunji aphan dak Karbi Lo Charli Asong atum do, Karbi Tang Asong, Karbi Lammet Amei pen chenglok dak Hidipi havar kaprek kaprek rong committee, development committee, youth committee atum nangchelang, nangchelang dun do, lasi kachito jongsi chunglo, chelang atum kado aphan tame nelihin pen ning aklong pen kachoro pajirlo, lasi Borjan havar kapachingthurji aphan abangke dak ke komane MAC inutvet ba MLA ba CEM, EM pu chot kade nai. Kadokave anuttin sitame dak methang arong, methang ahavar, methang alongri kapachingthur along ke, halabangso along kacherapdun abangke kenangsot pusi neli abangke mathalo, lasi kadokave aphan tame keklem kedam along asai tin tame cherapdun nangji pusi neli. Cholo bo. Isi nang candidate lapu non development keklem la solar lapen ke Sainik School, labangso kebiji aphuthak nang. Solar project ke lake bipo pu alamthe ke mo pen ta clear lo. Lapen ako dak komat mane ke-oppose dun ta ho, kopine solar project affected peoples kopine committee pu keseng do ya do pu tame lake itum chinilo, lake angtan pen kevang atum si thangbak ready atum isi ke neli amen jongdetpo hala halaso kadek Timung ha, mete ho, Rajen Timung, Rajen Timung alangsi, so committee keseng alangsi kalili kalanglang, pang pang tanda whereas alang ke alang, her asor alang ke dak ke kacherap lo, along isi chiri isi pu ta alang dak ave ba, chet ave. Lalo, ako mo ajahak atum kaduhut pulo je, dak ke solar project along kipiji alongle ke 80% alongle ke Karbi Anglong along, Borjan along, along, mochi sama ahem tu already Naga atum si kachai tang saidelo. Karbi atum si komane chejorlo, mane chejorlo, mane palarlo, mane list pilo, pura solongle lo, tame ajahak 20% alongle ke Karbi alongle dolang. Including neli sonson ta neli ta, 2016 or 15 aningkan neli ta chiri tharo tham alongle ta kenam do ta neli alongle ta kon labo. Neli ke miyadi patta pen chengno kado tang kaina pinang alongle saidelo. So neli ta pidunlo ason hak ya kaprek atum ta kipidun do. Lasi hala kipi atum aphan abang ke, dak Karbi Anglong Autonomous Council pen compensation piji pulo, si compensation ko-an tong kipiji ne pu abang ke chini hala highway along kipi ason longleji. Seme ladak aso alongle nam longpo, compensation asap longpo, lapen anpar tame aso alongle along pima kedo. Ke pen Tharve, Jangphong, Kuve, ba hala kopine Sen arong Sitronala ke tang jongsi do pute halaso aphan ta bangpo pu alam si dolo. Lapen anpar tame haladak, keklem along hadak fourth grade jitu klem unchit pu asa, Oreng Warsai an ke halaso affected a village. Non ke 32 village pusi dolo, so 32 village atum pen si dak dopo pulo. Kadung arai ana abang ke halaso solar project pen tovar punon, school punon tame solar project aso company atum, APDCL atum si kimponpo, laso MOU dak bebelo pusi lat isi lo. Lasi dak thang isi doubtful kopine pu alam ke ave. Angtan pen kevang atum si kali kelang nang lam ke thang si dak ke Karbi akhei alongle ki-etlo ta ho ja lo pu tame nangtum dak dam te chinipo dak ko-an si Karbi alongle binong do ma pu abang ke lake dak border harap ta chini. Lalo. Hini abang ke so, Sainik School. Sainik School abang tame, aphrang ke hu kele Langlokso lo hala Samelangso along si biji pulo ma hadak abang ke, hala Sainik School a committee atum vang inspection vanglo dak helo ongchet. Helo lamthe abang ke lahenlo. Je hadak, adung he railway station ave, airport ave, ajar ave, pusi dak nangne, pusi atum vanlo, si aphi longni longthom adim langlo, aphi kejutsi abang ke Langvoku alangtum aning doklo. Langvoku lo lasi kecheng ako ke hadak rat atum tame hala bang kepajahang tap kepajahang thu pen aphi, kopine dolo masi nangne pulo tame aphi chethan pamelo CEM sir along kevanglo, ako CEM sir methang adim damlo pu chairman atum nangdunlo, BDC chairman pen chenglo kadoi atum damlo. Aphi ako neli jongjong dak ako damthulo. Aphi alangtum a-map nangpilo halaso jitu, 372 ne ko-an bigha chot halaso atum kenangji pu abang ke. Halaso jitu atum a-map mane halaso kesemar abang ke. Halaso pide pide si, 300 mane tu full 400. 400 pulo. 400 alongle pidet pen ahin an ke rong asor aphan patta pi-et nang pu alam thesing vailo. Lapen hadak ta rong asor dong kro pamelo. Non ke oppose atum ke konane angtan meng dam atum si binangne bino pu alam thek do. Tame lalo itum kechinei abang ke Sainik School abang ke All India tame isi state along ke isi si chocho. Karbi Anglong aphan nangpidet pu alamthe abang ke Karbi Anglong ke lahen mo aphi future state kemanji ba autonomous kemanji aso angring ba non ba abang ke, state nangnak ajoine si itum aphan nangpilo. Lasi already Assam along ke Goalpara along do-etlo, hadak ke Goalpara along ke hakum tu aningkan pen isi bang dolo hadak simu pen CEM sir ningjelo. Non Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Secretary, Mukul Saikia hadak nangpass lo, Ibon Teron hadak nangpass lo pu alamthe alang paklanglo, bhari bhari sir nangman tang atum saidelo pulo. Si lason thakthak si non ladak jongsi bikoklo puta MOU lo te abang ke, 80% ke ladak local a candidate aphansi, local a student aphansi piji pusi MOU si do. Local pute dak dopo he, Karbi atum ta dolo he, dak nang. Ado, bari bira khei atum anta dak dunlongpo. Lasi 600 capacity. Lake boarding school mati dia kangtan me dunlongle, lake hadak si hostel si do-etpo la, laso a school la bang pharo throk atum tame. Si bang pharo throk angbong jongsi, 80% pulotangte bang, kalau bang pharo phli. Bang pharo phli ke local po. Local pulotangte dak itum mane Ahom paro ke Karbi atum, Karbi atum ta dak dodunpo, dodunlo pulotangte laso school pen kepass atum ke mo pen pura officer keman pen chenglo kadokave hadak lo pen ako hadak army style si school ta kethan apotsi mo jongsi army jongsi join dunji pute hadak abang ke direct hadak abang ke nang, koson halaso, Indian Military Academy ba National Defence Academy hadak si hadak ke direct recruitment hadak si ponpit. To hala hai alam do. Lasi halaso along ili Indian aso pon Indian Army along, Indian Air Force along, Indian Navy along itum jongsi officer keman dunlo pute si paro kami mi alam do. Jo halaso abang ke non, laso alamthe abang ke laso school dokok laso benefit abang dopo. Lasi hadak ke enclosure asonsi do, hadak ke openly edom abang pathan ke army abang pakpo aja pu do ason kali hadak ke. Non itum hadak Diphu adung la Assam Rifle training camp do, training center do, hadak ta kona thousand bigha ni ho. Aphrang akai hu abang pidetlo abang chingkai chenlo arlo dang hadak isi township dolo abang training dipilo hadak dolo. Dang than effect ke. Tame hadak abang ke ali ari do, hadak abang ke itum thang ali along de. Tame non la, Sainik School ason abang ke ali alongpo, hadak ke itum osomar atum, non ke neli osomar ke neli sudung ke hadak ko hin long do. To lasi Karbi atum non kevangji lang ningkan kep pen aphi abang ke hadak abang lahai kecharli along avarsai longpo. Longlo pute ningkan ko aphi lo pute officer kethe, army officer pen chenglok, kopine pen chenglok, ba civil officer tame man longlo. Lasi lahai alamthe abang ke pachethang tam nangne pu alamthe abang si neli kepudamji je development nangji pute development ke lahai. Nang tovar semar le development kali, kopine open space hem kimar le development kali. Development pute nangli hadak along aja doer. Non nelitum along ke lalo bang. Atum ke nangchepatin dunlok, Nagaland punon bang Meghalaya punon itum along medical college to engineering college nangdolo, law college nangdolo. Lapen ako non la, ha? Oh, kali lahai kedo lo he, ITI na. Jo lason lahai nangdolo. Bang Meghalaya atum itum hadak ke avel, sudah bela. Engineering college pulo he, hadak bang halai si bang NEIGRIHMS pu bang central government pen nangpilo lam bela. Medical college ta ave. Itum university tame dak methang university lo po Naga, sonia Nagaland atum ta medical college ave, itum ke engineering college ave bang. Itum ke Karbi Anglong ke state kali lang. Tame state nangthudam bom pusi lahai ta nangdobomlo pu alam si itum abang ke chehok nangji. Jo lahai lo neli kurang bang.